Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July thla nili Zarhteni Baibal Thiang kan rel hnga dingmi cu Amos a ngan pakua a hme 11 in 15 tiang. Khi ni ah cun a tlu cangmi David thlam cu ka tun ṭhan lai. A vanpang a awnnak hna cu ka phih hna lai i a rawhnak hna cu ka remh ṭhan hna lai. Hlanlio i a rak sining te ah khan ka ser ṭhan lai i Edom ram a tangmi le ka min in auh a rak simi miphun vialte kha an co hna lai. Mah hihi Bawipa bia hrimhrim a si i amah nih cun a tuah lai. Hi bangin Bawipa nih a ti: Leithuangtu nih rawlṭuantu a zulh colh le mitsur hang a nengtu nih a ci a tuhtu a zulh colh caan kha a ra lio. Tlang cung khan mitsur hang thar an luang thluahmah lai i tlangkip cu rawl kung in an i hnin dualmal lai. Ka mi Israel mi hna cu an vanṭhatnak kha ka pek ṭhan hna lai. Chuahtak ciami khua kha ka ser ṭhan hna lai i an um hnawh ṭhan hna lai. Mitsur dum cu an ser hna lai i mitsur hang kha an din hna lai. Dum kha an ser hna lai i an theitlai kha an ei hna lai. Anmah cu anmah le an vawlei te ah khan ka phun ṭhan hna lai i ka pekmi hna vawlei khan zeitikhmanh ah phawi an si ṭhan bal ti lai lo, tiah Bawipa nan Pathian nih a chim. Bawipa thawngṭha bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pakua a hme 14 in 17 tiang. A biatlangpi rawl ulhnak kong. Khi hnu ah tipil petu Johan zultu pawl kha Jesuh sinah cun an ra i, Zeicahdah kannih le Farasi mi hna cu atu le atu rawl kan ulh i nang le na zultu hna cu nan ulh kun lo, tiah an hal. Jesuh nih cun nupi ṭhit rawldanghnak puai ah nupi ṭhitu a um chung cun zeitindah a sawmmi hna cu ngaihchia in an um lai. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu an sinin aa ṭhen caan kha a phan ve te lai i cu tikah cun rawl cu an ul te ko lai. Ahohmanh nih angki hnawh cia kha ti khat hmanh a tla bal lomi thil thar in an belh bal lo. Zeicahtiah cuti an belh ahcun an belhnak puan nih khan a thleh chin lai i a awng kha a kau chin lai. Cun a hlunmi sapawcua chungah mitsur hang thar an rawn bal lo. Cuti an tuah ahcun a saphaw kha a kek lai i a mitsur hang kha a chuak dih lai i a saphaw kha a rawk lai. Cucaah mitsur hang thar cu sapawcua a thar chung tu ah an rawn tawn i cuticun an pahnih in ṭha tein an um, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin RVN Pathian bia thazaang a latu zumtu nan dihlak cung ah a thar in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin thawngṭha bia kan relmi Matthai a ngan pakua a hme 14 in 17 tiang. Khi hnu ah tipil petu Johan zultu pawl kha Jesuh sinah cun an ra i, Zeicahdah kannih le Farasi mi hna cu atu le atu rawl kan ulh i nang na zultu hna cu an ulh kun lo, tiah an hal. Jesuh nih cun nupi ṭhi rawl dannak puai ah nupi ṭhitu a um chungah cun zeitindah an sawmmi hna cu ngaihchia in an um lai. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu an sinin aa ṭhen cang kha a phan ve te lai i cuti ahcun rawl cu an ul te ko lai. Ahohmanh nih a angki hnawhcia kha ti kha hmanh a tla rih lomi thil thar in an belh bal lo, zeicahtiah cuti i an belh ahcun an belhnak puang nih khan a thleh chin lai i a awng kha a kau chin lai. Cun a hlunmi saphaw cua chungah. mitsurhang thar an rawn bal lo. Cuti an tuah ahcun a saphaw kha a keh lai i a mitsurhang kha a chuah dih lai i a saphaw kha a rawh lai. Cucaah mitsurhang thar cu saphaw cua a tharmi chung tu ah an run tong i cuticun an pahnih ing ṭha tein an um, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin thawngṭha bia kan relmi chung i tlanter ka duhmi Pathian nih mithar si a kan duh. Pathian ah mithar sinak cu nunthleng hi a si. Nihin thawngṭha bia kan relmi Matthai a ngan pakua hme 17 ah a hlunmi saphaw cua chungah mitsurhang thar an rawn bal lo. Cuti an tuah ahcun a saphaw kha a ke lai i a mitsurhang kha a chuah dih lai i a saphaw kha a rawh lai. Cucaah mitsurhang thar cu saphaw cua a tharmi chung tu ah an run tong i cuticun an pahnih in ṭha tein a um tiah a ti. Saphaw cua cu kan lungthin hi a si. Mitsurhang a thar cu Jesuh thawngṭha bia hi a si. Ningthleng loin Pathian lung tong khawh a si lo. Farasi mi hna cu atu le atu rawl an ul ko an ti. A rawl ulnak hi Pathian lung tongnak a si theng lo. Pathian ah mithar sinak zong a si lo. Pathian ah mithar sinak cu ningthleng hi a si. Rom a ngan panga a hme pasarih ah sualnak thilnu hlun cu nan chungah rian a ra ṭuan. Nannih cu a thar tein romi changreu nan si nakhnga cu thilnu hlun cu hlon cang u, tiah a ti. Korin kuahnihnak a ngan panga hme 17 ah mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlai tikah mithar an si. Nunhlun kha a lo cang. A hlathiang ka thei bal mi cu maw kun hlun aw, ka sining hlun vialte kha lianpi ko law, maw kung thar aw, ningning thar kan phorh law, an ti. Kung hlun nih ningning hlun a lianpi kho lo, kung thar zong nih ningning thar a chuahpi kho lo. Ninghlun a lianpi tu le ningning thar a chuahpi tu cu a kan daw i kan caah a nunnak a petu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng hi a si. Ninghlun a lianpi tu cu kunghlun kha a si lo, Khrih chungah ser tharmi sinak tu kha a si. Ningning thar a chuahtertu cu kungthar kha a si lo, Khrih zumhnak in a chuahmi mithar sinak kha a si. Lamkaltu a ngan pasarih a hme 60, lamkaltu a ngan pariat a hme pakhat ding pathum chungah Saul nih Khrihfabu a hrem zungtu vialte kha thong a thlah hna i sative thannak ah a hna a tla ve. Lamkaltu a ngan pakua a hme pakhat ding pakul chungah Saul a lung a thlengnak kong kha kan hmuh ṭhan. Mithiang Paul cu Damaskus khua le a kal lioah Jesuh he an i tong. Cu hnuah a nun hlun vialte a kalta i nungning thar aa la. Damaskus khua ah thawngṭha chim ding a kal. Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a chim hna. Galati a ngan pahnih a hme pakul ah a nungmi cu keimah ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu kha a si cang. Johan a ngan pariat a hme pakhat ding hleikhat chungah misual hlawhhlang nu, pa a duh liomi kha an tlaih i Jesuh sin an rapi. Moses nawlbia ning in misual nu cu that ding a si. Sihmanhsehlaw Jesuh thawngin thihnak in a lua. Jesuh thawngin thihnak in ka lua timi aa theih hnuah a nungning aa thleng i nungning thar sinak aa thawh. Jesuh vailamtahnak a hram thawhnak in a dong tiang a zulh. Thawhṭhannak a hmasa bik a aupitu a si. A donghnak ah mithiang a cang. Mithiang Paul le misual nu Mary cu misual hna lakah misual cem an si ko nain Jesuh thawngin mithar an si, nungning an thleng i a hram thawhnak ah muichia bi an ra si ko. Mithalo cem an ra si ko. A donghnak ah muidawh cem minthang bik mithiang a cangmi an si. Ningthleng loin Pathian lung tong khawh a si lo. Pathian ah muidawh a chuak kho lo. Kan minung sinak nih Pathian lung a tong kho lo. Cucaah Pathian lung a tongmi cu ningthlengnak hi a si. Mithar sinak tu kha a si. Cucaah amah Pathian ah mi vialte hi mithar si a kan duh. Ningthleng loin kan minung sinak nih Pathian mui a lang kho lo. Solomon cu a hram thawhnak ah aa daw tuk. Siangpahrang kuakhan ah a ngan pathum, a hme pathum in hleithum chungah kan hmuh. Asinain a donghnak ah a mui, a chia, a bi. Siangpahrang kuakhan ah a ngan 11, a hme panga in 11 chungah kan hmuh. Paul le misual nu Mary cu a hram thawhnak ah misual minthang bi le muichia bi an si ko nain a donghnak ah aa daw cemmi le minthang bi mithiang ah an cang. Pathian ah mithar sinak cu nuntleng hi a si. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm. Pathian nih vawlei a dawt caah a Fapa ngeihchun a kan pek. Amah a zummi vialte cu nunnak cu an co lai. Jesuh a min sung khamnak min. Jesuh a min cu damnak min. Sifak le lungretheimi vialte hna, damlo le sualretheimi vialte, Jesuh min kan hna ngamnak. Beidongmi vansangomi nan um maw? Nunnak in Jesuh bawmtu vialte hna, Jesuh min lak cio u. Pathian nih vawlei a dawt caah a Fapa ngeihchun a kan pek. Amah a zummi vialte cu nunnak cu an co lai. Mikip vialte ca damnak min, mikip vialte ca lawmhnak min. Sifak le lungretheimi vialte hna, damlo le sualretheimi vialte, Jesuh min kan hna ngamnak. Beidong in vansangomi nan um maw? Nunnak in Jesuh bawmtu vialte hna, Jesuh min lak cio u. Pathian nih vawlei a dawt caah a Fapa ngeihchun a kan pek. Amah a zummi vialte cu nunnak cu an co lai. Miphun kip caah luatnak min, miphun kip caah Jesuh min. Sifak le lungretheimi vialte hna, damlo le sualretheimi vialte, Jesuh min kan hna ngamnak. Beidong in vansangomi nan um maw? Nunnak in Jesuh kawltu vialte hna, Jesuh min lak cio u. Jubilee kong theihtlai. Kum 50 tlinnak sui Jubilee. Israel mi hna nih tuu kong ki kha Jubal an ti. Judah mi hna kum relnak in kum sarih tlinnak kum cu Sabbath an ti. Kum sarih, let sarih kum cu kum 49 Sabbath pasarih hna kum an rak ti. A caan a rauh tikah kum 50nak kum cu Jubal kum tiah an rak ti. Judah mi hna nih kum 50 a tlinnak kum paohpaoh ah Jubal puai kha an tuah. Judah mi hna Sabbath le kum 50 tlinnak Jubal puai hna hi Pathian hrimhrim nih tuah ding le ulh ding, thianter ding le sunglawih awkah a rak chimh hna. Biakam Thar Khrihfa biaknak ah Hebru holh in Johel timi Jobal biafang le Tukawngki timi cu Saint Jerome nih Hebrew Baibal Thiang kha Greek le Latin, English holh in a leh ṭhan tikah Jubal kha Latin in Jubileus a ti i English holh in Jubilee a ti. Tukawngki ai ah Muko tiah a leh hna. Pope 193nak, Boniface pariatnak, 1294 in 1303 kum tiang a ṭuanmi nih a voikhatnak kum 1300 tlinnak Jubilee puai kha a tuah i cu ni ahcun kum 100 a tlin fate Jubilee puai tuah lengmang awkah bia a khiah. Pope 198 Clement paruknak 1342 in 1352 kum tiang a ṭuanmi nih kum 100 tlinnak Centenary Jubilee puai tuah lawng si loin kum 50 tlinnak Golden Jubilee puai zong tuah dingin tha a rak pek. Pope 211 Paul pahnihnak 1464 in 1471 kum tiang a ṭuanmi nih kum 20 le kum hnih, kum 25 Silver Jubilee zong kha a rak tuahpi hna i tuah lengmang dingin a forhfial hna. Cu hnu kum tampi a rauh hnu zongah kum 75 tlinnak Diamond Jubilee puai zong bupi nih rak tuah a si i atu ahcun bupi chungah siseh, biaknak kip miphun kip ah siseh tuah zungzal a si ve cang. Ro a lingmi lungphun te hna, hmanthlak te hna zong telhchih a si ve cang. A ṭha hringhran. Jubilee puai ah Pathian thangṭhatnak hladawh le laam phunphun zong langhter a si i Jubilee puai ahcun Jubilee tuukawngki si ti loin Jubilee darkhing kan tum cang. Teinak puanzar zong kan thlai ve cang. Jubilee timi hi a sunglawi tukmi a si caah biaknak lei kumrelnak tlinnak ca lawngah tuahmi si ti loin mi tampi nih cun anmah le an i lawmhnak cio in siseh, an tincomi ṭhatnak rel in puai cu an tuah cio cang. Jubilee puai tuahnak nih aa hmaithlak bikmi cu Bawipa a ṭhatnak le dawtnak a thluachuahnak le a vel laksawng vialte caah amah kha lawmhnak pek, cun a kan pekmi ṭha chin relnak hna an si. Cu hnu in saltangmi le hremmi hna kha luatternak, ṭhumhnak a ingmi hna kha cuaisan ṭhannak, sual ngaihthiamnak le sifah zawnruahnak hna hi an si. Pathian miphun Judah mi hna nih an intuar bikmi le an philh khawh lomi cu sal an rak cannak le hremnak an rak tuar innak hna an si i cu ruangah Pathian nih an saltannak le hremnak an inmi philh lo ding le theih ṭhan lengmang dingah Israel mi hna cu luatnak a rak pek hnanak kum le ni cu thanh awkah khan a rak fial hna. Pathian nih cun, Jubilee kum kha thianter u law sal luatnak kha thanh u, zeicahtiah nan caah Jubilee a si lai, a rak ti kha a si. A sullam cu sal in luatnak hmuh cu lawmhnak vialte lakah lawmhnak ngan bik a si. Lawmhnak authawng a si. Kum 49nak thla sarih ni hra ni ah a thiangmi tuukawngki kha nan chawhpi lai. Remnak ni ahcun nan ram chung vialte ah tuukawngki cu nan tum thluahmah lai. Cun kum 50nak kum cu nan thianter lai i ramchung khuaza ramkip ah a chung i a ummi vialte kha luatnak nan thanh hna lai. Nan caah Jubal a si lai, tiah a ti. Leviticus a ngan 25 a hme pariat in pahra. Jubilee tuahnak le Jubilee tuukawngki tumthawng nih a thanhmi nih a chuahpimi vel laksawng hna cu kan saltannak le hremnak chungin luatnak, kum tampi chung i a kan toihmi a thluachuahnak vialte caah amah Pathian sin lawmhnak pek ṭhan ding le hmailei thluachuah hmuhnak hna hi an si. Salm chungah hitin a ti, Maw ka thlarau, Bawipa na Pathian cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak, Bawipa na Pathian cu thangṭhat tuah. Zeicahtiah Bawipa cu zeitikhmanh ah a biakam a tlolh bal lo. Hremnak a ingmi hna kha luatnak caan sunglawi a pek ṭhan hna. A rawl a ṭammi hna kha rawl in a cawm hna i thongtlami hna a luatter hna. Bawipa nih mitcaw hna cu khua hmuhnak a pek ṭhan hna i ṭhumhnak a ingmi hna kha Bawipa nih cun a cawisan ṭhan hna. Khualtlung le ramdangmi kha a huhphenh hna i miding fel hna cu a dawt hna. Jakob Pathian kha bawmtu ah aa sermi hna le Bawipa a hngatchanmi cu an nun chung vialte an i lawm lai. Bawipa cu a zungzal in siangpahrang a si. Kan Pathian nung cu thangṭhat u sih. Nuhmei le ngakṭah hna kha Bawipa nih a bawmh hna i siseh miṭhalo hna cu an khuakhannak kha a hrawh dih hna. Maw Zion, na Pathian nih mi vialte hna cu a zungzal in a uk hna lai, tiah a ti. Salm a ngan 145 a hme 146. Kan Bawipa Jesuh nih aa thawh i, Bawipa Thlarau cu ka cungah a um, sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter awkah a ka thlah, tiah a ti. Luke a ngan 4 a hme 18 in 19. Kan Pathian hrimhrim nih khan a Fapa Jesuh Khrih cu sifakmi kannih caah chiti a thuh cang. Chim duhmi cu thim a si cang. Saltangmi hna le hremmi hna kan caah thlah a si cang. Cu ruangah kannih cu hlan ahcun saltan sal le sual sal kan rak si. Sihmanhsehlaw atu ahcun a Fapa Jesuh Khrih thawngin a luatmi fa le Pathian fa taktak kan si cang. Cucaah lawmhnak in khat cang hna u sih law amah cu thangṭhat lawmhnak pe hna u sih. Pathian fale kan caah sual ngaihthiamnak nun le sifakmi hna zawnruahnak lungthin ngei dingin a kan thimmi fa kan si i a thluachuahnak hrawmzia thiammi si dingin thlahmi fale kan si cang. Pathian salṭha zultu khuami Pu Joseph Bawirul cu Hakha mi Mary Ṭuan Iang he chungkhar an dirh hnu Cawbuk ah 1964 kum in an rak um i an zumhnak le an biakmi Pathian rian cu fakpi in an rak ṭuan caah atu ahcun Catholic bu kum 50 zong kan tling ve cang. An tuhmi thlaici cu thingkung nganpi ah aa chuah cang i ramchung ramleng tiang zumtu tampi ah kan karh ve cang. June ni 25, 2023 ni cu Cawbuk Jesuh Lungthin Thiang Sacred Heart Catholic bu caah lunglawmhnak nganpi le thluachuah nganpi kan don ni a si. Kan Jubilee puai ah kan tlangbawi pariat, deacon pahnih, sister 16, damasia panga hna he zumtu thongkhat leng nih nan kan telpi khawh caah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih a dong lomi thluachuahnak in pe ṭhan cio ko hna seh. Jubilee konglam a reltu nan dihlak cungah Jubilee thluachuah le ṭhatnak cu nan cungah tlung hram seh tiah thlaza cam bu in. Saya Albert Cung Nawl, Sacred Heart Church Cawbuk. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.